local. RDFM. On la regarde, on imagine le lointain. Elle est parfois calme, nerveuse, destructrice. On tourne le dos à la terre pour contempler cette masse puissante, aussi infernale qu'extraordinaire. Au commencement, il y avait la mer, face à cette terre où les dunes parsemaient le rivage. Avant les pierres, avant les ronds, avant même que les hommes ne dessinent les premiers contours d'un port, les flots de la mer du Nord balayaient infiniment ses côtes. Au 8e siècle déjà, les premiers pêcheurs s'installent dans un hameau au paysage sablonneux, avec pour seul rempart naturel contre les invasions et les inondations des kilomètres de dunes. Un port, malgré toutes ces contraintes, s'aménage en luttant incessamment contre l'ensablement. Une église naît dans les dunes. Il n'en fallait pas moins pour faire naître Dunkerque. Des rives du flamand occidental, dune et kerk signifiant église. L'église dans les dunes. Contre vents et marées, au fil des siècles, un port s'aménage en luttant incessamment contre l'ensablement. Port du comté de Flandre, ville des ducs de Bourgogne, puis espagnole, anglaise, sa situation privilégiée en Flandre méridionale suscite les convoitises et lui vaut l'histoire tourmentée. La ville devient française avec l'essor du roi Soleil. Ville la plus au nord de l'Hexagone, Dunkerque est au carrefour des voies du commerce maritime les plus fréquentées au monde. À la demande de Louis XIV, Vauban transforme alors la cité en forteresse. La cité plonge sa mémoire dans la nuit. Elle borde la ville, traverse ses ruelles. Ses quais s'enlacent, eau douce et salée. Ici, l'eau ne sépare pas. Elle façonne, elle inspire.
Moi, Jean Bart, fils de Dunkerque, né le 21 octobre 1650, j'ai grandi ici, dans le souffle du large. Appelé dès mon jeune âge par la mer, je deviens capitaine corsaire, recruté dans la marine royale pour mon ardeur de combat et mes qualités de navigateur hors pair. Anobli par le roi pour la victoire remportée au large de l'île de Texel, je ruse et expérimente pour défendre les intérêts du royaume, sans jamais oublier ma cité. Invincible, non par orgueil, mais par devoir. Je défie quiconque oserait menacer notre terre, notre identité. À ceux qui rêveraient d'asservir la cité, je lance cet avertissement. Tant que mon nom résonnera sur la pierre, tant que mon esprit veillera sur les flots, Dunkerque sera. Je suis Jean Bart. Je suis l'esprit de Dunkerque. Et je suis toujours là.
bien avant que les grues ne bordent les quais et que les cargos ne fendent les eaux du bord. C'étaient les chaloupes et les haranguiers qui dessinaient l'horizon. C'est au XVIe siècle que la pêche atteint son apogée. Un pacte ancien entre l'homme et l'eau. Une danse. On la regarde, on imagine le lointain. Elle est parfois calme, nerveuse, destructrice. On tourne le dos à la terre pour contempler cette masse puissante, aussi infernale qu'extraordinaire. Au commencement, il y avait la mer, face à cette terre où les dunes parsemaient le rivage. Avant les pierres, avant les rues, avant même que les hommes ne dessinent les premiers contours d'un port, les flots de la mer du Nord balayaient infiniment ses côtes. Au 8e siècle déjà, les premiers pêcheurs s'installent dans un hameau au paysage sablonneux, avec pour seul rempart naturel contre les invasions et les inondations des kilomètres de dunes. Un port, malgré toutes ces contraintes, s'aménage en luttant incessamment contre l'ensablement. Une église naît dans les dunes. Il n'en fallait pas moins pour faire naître Dunkerque. Des rives du flamand occidental, dune et kerk signifiant église. L'église dans les dunes. Contre vents et marées, au fil des siècles, un port s'aménage en luttant incessamment contre l'ensablement. Port du comté de Flandre, ville des ducs de Bourgogne, puis espagnole, anglaise, sa situation privilégiée pour Flandre méridionale suscite les convoitises et lui vaut une histoire tourmentée. La ville devient française avec l'essor du roi Soleil. Ville la plus au nord de l'Hexagone, Dunkerque est au carrefour des voies du commerce maritime les plus fréquentées au monde. À la demande de Louis XIV, Vauban transforme alors la cité en forteresse. La cité plonge sa mémoire dans la nuit. Elle borde la ville, traverse ses ruelles. Ses quais s'enlacent, eau douce et salée. Ici, l'eau ne sépare pas. Elle façonne, elle inspire.
souffle du large. Appelé dès mon jeune âge par la mer, je deviens capitaine corsaire, recruté dans la marine royale pour mon ardeur de combat et mes qualités de navigateur hors terre. Anobli par le roi pour la victoire remportée au large de l'île de Texel, je ruse et expérimente pour défendre les intérêts du royaume, sans jamais oublier ma cité. Invincible, non par orgueil, mais par devoir. Je défie quiconque oserait menacer notre terre, notre identité. À ceux qui rêveraient d'asservir la cité, je lance cet avertissement. Tant que mon nom résonnera sur la pierre, tant que mon esprit veillera sur les flots, Dunkerque sera. Je suis Jean d'Arc. Je suis l'esprit de Dunkerque. Et je suis toujours là. bien avant que les brumes bordent les quais et que les cargos ne fendent les eaux du port. C'étaient les chaloupes et les haranguiers qui dessinaient l'horizon. C'est au XVIe siècle que la pêche atteint son apogée.
un pacte ancien entre l'homme et l'eau, une danse